Uzun bir aranın ardından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyla bundan önceki video arasında bir hayli zaman geçti, farkındayım. Bu süre zarfında işte kızımı evlendirdim, ardından ev taşıdım. Tahmin edersiniz ki bunlar gerçekten zor süreçler. O yüzden ister istemez kanaldan biraz uzak kaldım. Şimdi bu güzel ama çok basit elbiseyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok bilinen, çok örülen bir model. Yeni başlayanlar için gayet güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Örmesi hem kolay hem elde kalan ipliklerinizi değerlendirmek için güzel bir model. Aynı zamanda bayağı seksi, güzel, vücutta harika duran bir model. Şöyle akordeon örgü dediğimiz örgüyle örüyoruz. Bunu daha önceki videolarda çantada kullanmıştım. Şimdi elbise yapıyoruz. Ben şöyle ipler kullanıyorum ama bunlar piyasada yok. Yani bir yerde var. Bulursam oradan alıyorum. Böyle iplerle ördüm. Bunun dokusuna en yakın ip hangisi derseniz Nako pırlanta. Bakın içerik olarak da şekil olarak da birbirine çok yakın ipler. Nako pırlantayla bu şekilde bu ilmek sayılarıyla baz alarak kendinize göre örebilirsiniz. Bunun markasını vermeme gerek yok çünkü gerçekten bulamazsınız. Ben de bir yerde buluyorum. Bulunca da alıyorum. Şimdi çok basit olan bu elbisenin örmesine başlayalım. 3 milim tığ kullandım. 2,5-3 ideal oluyor bu iplerde. Nako pırlantada da 2,5 yazıyor. Eliniz sıkıysa daha gevşek örmek için 3-3,5 kullanabilirsiniz. Sonuçta sıkı bir doku istemiyoruz. Çünkü sıcak günlerde giyeceğiz. Yazın kullanacağız. Böyle hava geçirebilen hafif yumuşak bir doku olması gerekiyor. Önce etek kısmını ördüm. Sonra üst kısmını ilmek alarak ördüm. Bunu tek tek örüp buradan da dikebilirsiniz. O da güzel oluyor. 85 ilmek üzerinden çalıştım. Şu göğüs altından itibaren 85 ilmeğin 20 tanesini çakma sık iğne dediğimiz yarım trabzan, kalanı ikili trabzan olarak çalıştım. Sonrasında ilmek alarak üst kısmı örerek bir de kordonu yapıp bitirdim. Gayet basit. Gerçekten gayet basit. 34-36 beden için gayet güzel örgü olduğu için her iki bedeni de rahatlıkla kullanabiliyoruz. Göğüs altı 69 santim. Ben mankene göre ördüm bunu. 36 santim yarısı. Yani birkaç santim fazla ördüm. Çünkü giyerken çıkartırken rahatlık olsun. Göğüs çevresi de 84 mankenin, ona göre ördüm. Nasıl büyütürüz bu modeli? Ben 40-42 giyiyorum diyorsunuz ama tamamen kendi sayılarınızı ölçerek yapacaksınız. Yani bu konfeksiyon değil. Yani standart ölçülerle değil, kişiye özel. Ya kendinize ya bir başkasına örüyorsunuz. Tamamen kişiye özel olduğu için ölçeceksiniz. Kullandığınız herhangi bir bluzu, elbiseyi, sütyeni önünüze alacaksınız. Ölçerek öreceksiniz. Belki başta zor gelebilir ama sonra eliniz, gözünüz ölçüye alışıyor. Biraz yap sök yapacağız artık. Öyle öğrendik hepimiz çünkü. Şimdi beden ölçülerini de verdikten sonra örgüye başlıyoruz. Şu robadan itibaren etek boyu da 44 santim. Bu aslında güzel bir ölçü. Mini bir elbise çünkü. Daha uzun da yapabilirsiniz. Bu aslında dediğim gibi normal bir ölçü ama mankenimiz 1,85. O yüzden onun üzerinde çok daha kısa duruyor. Onu da hesap edin bakarken boyuna. Yoksa 1,60, 1,65 boylarında giyecek olanlar için gayet ideal. Örerken takip ettiğim renk sırasıyla öreyim. Gerçi elimde sarı kalmamış. Onun yerine başka bir renk kullanacağım. Dediğim gibi elimde kalan ipleri değerlendirdim ben bu elbisede.
Şöyle kenara alalım. 85 zincir çekiyoruz. Şimdi ben ufak bir modelde göstereceğim. ...20 zincir çektim. Sonra bir tane fazla çekiyorum. Doluyorum. İkinci zincire yarım trabzan. Doluyorum. Yanındaki zincire dolayıp bir kere de aldığımız ilmek yarım trabzan oluyor. 1 2 3 4 bir tane daha örüyorum. 5. Şuradaki göğüs altından bele doğru inen kısımdaki dar bölgeyi örüyoruz. Sonrasında genişleterek devam ediyoruz. Şimdi 5 tane yarım trabzan ördüm. Bundan sonrası ikili trabzan. Doluyoruz. 1 2 kere de çıkarıyoruz. Buna da ikili trabzan deniyor. Beş yarım trabzan, 15'te ikili trabzan ördüm. Şimdi şu etek ucu geniş olan kısım, buraya 1 2 3 zincir çekiyorum. Bu bir trabzan oluyor zaten. Hemen yanındaki trabzanın üzerine ama arkadaki tek kanadı alıyoruz. İkili trabzan. Yani bu şekilde değil. Şu iki ipi birden almıyoruz. Sadece arkadaki tek ip kanadını alıyoruz, örüyoruz. Örnek bu şekilde oluşuyor. Sadece arka kanadı alarak örüyoruz. O yüzden de böyle akordeon görünüm oluşuyor. Tabii ben buna çok hafif bir ütü bastım. Biraz düzleştirdim. Her iki tarafı da. Biraz açıldı. Biraz daha ince oldu dokusu. Daha güzel oldu ilk örüldüğünden. 15 tane böyle örüyorum ama bu tabii ufak bir model. 85 ilmek üzerinden bunu çalıştık, tekrar söyleyeyim. Ve 65 ikili trabzan çalıştıktan sonra son 20 yarım trabzanı da, yani buradaki 5 yarım trabzanı da örüyorum. Şuradaki de son. Bunlara dikkat edelim. Sonuna kadar örelim. Şimdi burada şu son ilmek alırken ip değiştiriyoruz. Mürdümden sonra beyaz kullanmıştım. Hemen beyaz ipi alıyorum. İlmeği tamamlamadan, yani şöyle almadan bırakıyorum. Diğer iple tamamlıyorum. İplik değiştirmiş olduk. Şu dar kısım, yani şurada örgünün dar kısmı. O yüzden buraya bir zincir. Etek ucunu örerken 3 zincir çekmiştik dönerken. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Doluyorum. Hemen ilk trabzana bir yarım trabzan. 2 3 4 5
doluyorum. Şimdi yarım, yani şu 5 yarım trabzan, şuradaki 20 yarım trabzan, 15 tane de, yani 65 tane de ikili trabzan. Şimdi eteğin en ucundayız. 1 2 3 zincir dönüyorum. Bu bir trabzan. Yanındaki şu ikinci trabzanın üzerine, yani tek kanadına, içerideki kanada batıyoruz. ...15 tane ikili trabzan, yani 65 tane. Şimdi gene aynı şekilde batarak 5 tane yarım trabzan, yani 20 tane ve sonuncu. Şimdi bu son ilmekte renk değiştirmemiz gerekiyor tabii ki. Şöyle alıyorum, bekletiyorum. Mürdümden sonra beyaz, sonra tarçın rengi eklemiştim. Hemen onu alıyorum. ilmeğin son, bu şekilde bitiriyorum ve bir zincir doluyorum. Şu zincirin göründüğü ilmeğin içine, yani ilk ilmeğin içine yine dışarıdaki kanadı alarak yarım trabzan devam ediyorum. Örgü bu şekilde, ilmek değiştirmek bu şekilde. Bu sıraları yineleyerek istediğimiz renkleri sırayla örerek 1 2 3 4 5 fazla örmüşüm. Şimdi ikili trabzanlarla devam ediyorum. Gerekli sırayı ilmek takip ederek, renk takip ederek örüyorum. Ben biraz ördüm. Şimdi bunu nasıl birleştirdim onu göstereyim. Şöyle aldım. Aynı ilmeğin içine tekrar battım. Bu şekilde karşılıklı. Gene arkadaki ilmeğe batıyoruz. Bir buna, bir arkadaki ilmeğe. Bir bu sıraya, bir diğer sıranın arka ilmeğine. Karşılıklı sık iğnelerle birleştiriyorum. Görüntü aynen devam ediyor. Ek yeri hiçbir şekilde belli olmuyor. Eklemeyi bitirdim. Şunun da sırasını hemen söyleyeyim. 36 kere renk değişimi yaptım. Her biri 2 sıra. Yani tek tek sayarsak 72 sıra ördüm. Bu benim ölçüm. Siz isterseniz daha fazla, daha eksik örebilirsiniz. Tamamen sizin ölçünüze bağlı. Şimdi şurada ilmekler alarak ben devam ettim. Siz isterseniz iki parça halinde örüp şuradan
dikebilirsiniz. O da çok güzel olur. Hangisi kolayınıza gelirse. Şimdi bunun eklemesinden sonra burada ördüğüm gibi mürdümle örüyorum ilk sırayı. 2 sıra gene bu örgü şimdi eline örülecek aynısı. Hemen mürdümü bağlıyorum. Buradan da görünüyordur. 1, 2, 3, 4 tane ilmek aldım her birinden. Yani şu 2 sıra örgünün her 2 sırasından 4 tane ilmek alarak 144 tane ilmek çıkarttım tamamından. Şunları da söyleyeyim. Bakın. Bu iplikleri değiştirirken burada böyle saçaklar oluşuyor. Bunları kendi renginde kaybediyoruz. Her bir parçayı, iplik parçalarını kendi renginin içinde yürüterek kaybediyoruz. Böyle saçaklı bırakmıyoruz. Şimdi herhangi bir yerden şu ortaya, burası da önemli aslında. Göğsün ortası olduğu için daha belirgin duruyor ön tarafta kullanılan renkler. Bir de beyazı da kenarlarda kullandığım için şu beyazı mümkün olduğu kadar ortalarda bırakmak istedim. Mürdüm ve beyazı. Gene aynı şekilde şuraya göğüs ortasını getiriyorum. Her renk değiştirmede ördüğüm şu 2 sıradan şu bir trabzan, sonra ikinciyi alıyorum, sonra üçüncü, sonra dördüncü. 4 tane trabzan çıkardım. Sonra diğer renkten devam ediyorum. Üç ve 4. 8 tane oldu. Her 2 sırada 4'er tane ilmek var. Şuradaki iplikleri hiçbir şekilde örgünün altında bırakmıyoruz. Yani içinde yürütmüyoruz. Çünkü farklı renkler olduğu için hem örgüyü kalınlaştırıyor. Bu şekilde örerken de, yani bunu da örerken aynı şekilde hiçbir şekilde yürütmüyoruz ipin içinden. Çünkü hem içinden gözüküyor diğer ip, hem de örgüyü kalınlaştırıyor. Sonradan örgü bittikten sonra kendi renginin içinde kaybediyoruz. Şimdi bu renkten de 4 tane, 1, 2, 3 ve 4. Devam ediyorum. Sırayı 3. zincire bağlıyorum. Bu şekilde ilmekler çıkartarak devam ediyorum. 3 zincir, her trabzana gene arkasına batıyoruz. İki sıra ördüm. Şimdi renk değiştireceğim. Beyazı alıyorum. Şöyle. Mürdümü kullanmıyorum. Beyazı alıyorum. Şimdi bu 2 sıradan sonra 3 zincir dönüyorum. Geri dönüyorum. Gene trabzanların arka ipini alıyorum. Örerken her zaman yaptığım gibi devam ediyorum.
Buraya geldiğimde tekrar geri döneceğim. Şuradaki açıklığı oluşturuyorum. Ufak bir parça ördüğüm için 2 sıra yeterli oldu. Hemen şu açıklığa geçtim. Burada 1, 2, 3, 4 sıra ördüm. 5. sıra yani tarçın rengine geçtiğimde artık devam etmedim. Geri döndüm, ördüm, tekrar geri döndüm. Şuradaki açıklığı örüyoruz. Gene trabzanın arka ipliklerine batarak. Sıra sonunda tabi devam etmiyoruz, eklemiyoruz. Çeviriyorum. 3 zincir. Yanındaki trabzana devam ediyorum örmeye. Gene hep arka ipi alarak şu açıklığı oluşturuyoruz. Renk değiştirerek birkaç sıra daha örüyorum. Şurada başlangıç 4 sıra haricinde burayı yuvarlak örmüştük. Şu açıklığa başladığımız sıradan itibaren 2, 4, 6, 8, 10 bir sırada beyaz ördüm, 11 sıra. Burada ufak parçada gösterdiğim için 3 sıra ördüm yeterli. Nasıl yapıldığını, mantığını anlasak yeter zaten. Şimdi şurada 2 sıra örgü var. Burayı örerken yakaya doğru indim, çıktım. Sonra tekrar bir sıra daha ördüm, bitirdim. Son sıra olarak görelim bunu da. Şu boşluklara batarak örüyoruz. Yani 1, 2, 3, 4 tane ilmek almışım. Her birinden gene. Şuradan 2 tane ilmek çıkarıyoruz. Bir tanesini örüyorum. Bir tanesini şöyle içine batıyorum. Sonra diğer tarafa geçiyorum. 1, 2, 3, 4. Hatta araya bir tane daha çekersek daha iyi olacak gibi. Şöyle 2 tane boşluğa, bir tane araya. Siz de deneyin. Fazla gelmezse bu şekilde devam edersiniz. 2 tane boşluklara, bir tane örgünün içine. Buraya kadar geldik. Şimdi burada bir orta, bir de burası var. Şimdi şuradaki 3 tane ilmeği bir buraya batıyorum, yarım örüyorum. Sonra ortaya batıyorum, tam göğüs ortasına yarım örüyorum. Sonra geliyorum buraya, yarım örüyorum ve topluyorum. Şurada 3 tane ilmeği toplamış olduk. Köşeyi oluşturuyoruz. Göğüs ortası köşeyi. Tekrar aynı boşluğa bir kere daha batıyorum. Ortaya batıyorum. Örgünün içine yani. Sonra yine boşluklara 2 tane. Sonra örgünün içine, boşluğa 2 tane. Bir tane de zincirin üstüne battım. Şurayı eşitledik. İlmek sayısını çeviriyorum. Şuradaki son 2. sırayı örüyorum. Burası tek sıra kaldı. Bunu siz büyütebilirsiniz. Bu beyazı 2 sırada örebilirsiniz. Tamamen sizin ölçünüze bağlı. Ben mankene göre ördüğüm için ölçü bu kadardı. Dediğim gibi büyütmeye, küçültmeye çok müsait bir model. Hem örülüşü kolay, hem bedene göre ayarlanması, ölçüleri ayarlaması çok kolay.
Yeni başlayanlar için çok ideal ve de güzel bir model olduğunu düşündüğüm için bunu örmek istedim. Şimdi gene şu sırayı, şu bölümü normal örüyorum. Yani şu arkaya ipine değil, normal ilmekleri normal batarak örüyorum. Şimdi şu açıklığa geliyoruz. Bakın. Bu ipleri de içinde yürütmeden önce birbirine bağlayın. Boşluklar gitsin, sıkılaşsın örgü. Şimdi bir burada, bir tane ortada, bir tane de burada. 3 tane ilmeği, şurası orta. Bakın gözüküyor zaten. Bir tane alıyorum. Bekletiyorum. Sonra ortadaki ilmeği alıyorum. Bekletiyorum. Sonra yan tarafın ilk trabzanına batıyorum. Topluyorum. Gene şurada eksilterek köşeye devam ediyoruz. Pardon, normal batıyorduk. Bütün bir elbiseyi öyle örünce bakın yaka aralığını oluşturduk. Trabzanları batarak sonuna kadar geldik. Yakayı da bu şekilde oluşturduk. Şunlar askı yerleri. Şöyle. Bu da minik bir bebek elbisesi oldu. Kordonunu nasıl ördüm göstereyim. O da çok basit. Zincir çekiyoruz. Sonra zincirin üzerine kaydırma tekniği yaparak hafif kalın bir kordon oluşturuyoruz. Sık iğne örersek bayağı kalın olur ama bu şekilde gayet güzel oluyor. İlmeği alıyoruz, kaydırıyoruz. Boyuna dolanacak kadar uzunlukta örüyoruz. Şöyle şurada bırakıyoruz ucunu. Sonra üçer üçer 3 taneden sonra arka tarafa, sonra ön tarafa ala tamamını geçirerek bitiriyoruz. Her iki tarafta da eşit kordon kalıyor. Bunu da çaprazlayarak şöyle bağlıyoruz. Etek ucuna gelince şuradan bağlıyorum ipi. 3 zincir şu boşluklara, yani iki trabzan aralarına şöyle göstereyim. Şöyle 3 zincirle dönmüştük buraları. O boşluklara 2 tane trabzan. Bir tane de örgünün ortasına, şu çizginin olduğu yere gene 2 tane trabzan boşluğuna. Trabzan boşluğuna 2 tane. Şu çizginin olduğu yere, örgünün içine 1 tane. Tekrar boşluğa 2 tane. İsterseniz bir sıra, isterseniz 2 sıra örerek bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım çok kişinin işine yarar.
severek giyeceği, severek öreceği bir çalışma olmuştur. Videolarımı beğeniyorsanız ve bundan sonrakileri de izlemek isterseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.